Bíonn feidhmeanna éagsúla I ngach uile cathair agus baile in éireann. Uaireanta, bíonn an feidhm céanna ansin is a bhí fadó, ach is minic a athraíonn feidhmeanna de réir is a héin an taim maráid. Feidhm amháin ná an sráid fáile. Cuirtear réimse beag de seirbhísí ar fáil mar shampla bunscoil, siopa nó séipéal, agus sampla amháin ná an dangan ag an léiciúí. Feidhmeanna ná lonnaíocht mharaigí. Bíonn lonnaíocht mharaigí I mbaile atá níos mó ná sráidbhaile agus is anseo a eictear ollmharaigí, siopaí móra eile, óstáin agus bialanna. Samplaí ná an mhuilinn gearr I gContae na hIorbaí agus an nás I gContae gCathracha. Cinál lonnaíochta eile ná lonnaíocht chosanta. I Malta le lonnaíocht chosanta, bhí caisleán an fadó agus dás baile timpeall ar an gcosláán, cosúil le baile atha trim I gContae na mí. Na léitheanta seo, níl aon aim ag an mbaile a bhainint le cosant, agus is minic a bhíonn lonnaíocht mharaigí sa mbaile sa lá atá nniuaim. Uaireanta fásann bailte timpeall ar acmhainní cosúla puirtí nó míonaí. Sa lá atá nniuann, oibríonn daoine sna bailte nó na cathracha sin mar gheall go déann siad go dtí an obair san áitiúil an acmhainn. Sampla ná rath omagán I gContae gCathracha atá in aice leis an bortach. Ceann de na chanálacha lonnaíochta leis an gcuid is mó fostaíochta ná lonnaíocht chalafort. Is anseo a eictear dogaí agus ling ag tíochtaisteach go bailte atá in aice na farraige. Is anseo a aghaidh na bailte airí isteach agus cuireann siad na hairí amach chuig chuid eile na tíre. Samplaí ná Rusláir I gContae Loch Garmáin agus Portláirige I gContae Fortláirige. Tá cónaí ar go leor daoine I lonnaíocht a chuirtear nó I mbaillte satailíte. Cónaíonn daoine sna háiteacha seo atá timpeall ar an gcathair, agus teastalíonn daoine ó na háiteacha seo istigh go dtí lár na cathrach chuile lá le haghaidh obair, scoil nó an ollscoil. Samplaí ná baile brigín I mbaile á clia, baile bhláinséir I mbaile á clia, agus leabhcáin I mbaile á clia. In éonacht lóisiúd tá lonnaíocht do chatha bhaimsire. Téann daoine chuig na háiteanna seo ar a léitheanta saoire mar gheall go bhfuil tíreach álann san áit nó b'éidir trána nó b'éidir cúrsaí golf. Samplaí go lonnaíocht do chatha bhaimsire ná ciallairne I gContae Ciúirí agus an leacht I gContae an Clár, áit a théann go leor daoine chun surfáil. Fadó in éireann ní raibh tada níos tábhachtaí ná an chríostaíocht, agus is mar gheall ar sin ar ás go leor bailte timpeall ar eaglis nó monastery. Sampla amháin ná maith nuad I gContae Kildare. Is anseo atá go láiste le haghaidh sagart, agus tháinig go leor daoine anseo chun a bheith ina sagart. Is anseo atá ceann áras le sagart in éireann fós. Sampla eile ná cnochhuire I gContae Uío. Cén feidhm atá ag band le dóbhaile nó dóchathair. Cén feidhm a bhí ag an mbaile nuair thosaigh sé amach fadó, agus measú cén feidhm a bhaith ag an mbaile sin sna blianta atá rún.